bɛn yɛli ni bihi yi zabiri saɣi biɛɣu zuɣu, ka kpɛm sani naa gbubi noli, ka bia sani gbubi puli, di kabigi ŋɔ yɛn niŋ wahala. M bɔrimi ni m baŋ sa ka a baŋ ni m bela yili ŋɔ dundɔŋ ni ka a kana ti paai ma. A yili ŋɔ kpɛbu takahi nyɛla bɛ suui duɣiri zaŋ zali, ka kundana din saɣi kundana ka di ŋme yili ŋɔ. Ka sambani ŋɔ laɣisi vihimam, ka bɛ chee gooni, ka guŋgɔn daa kumda, ka ŋmandi za sunsuni kpe, ka yaansi gbubi dari n-wari waa gindi li. A tim ni tɔbu ni, tɔbu maa naan ku nyaŋ ma. N ni yɛn tuhi so zuɣu maa, ŋuni n-kpɛhi ma dabiɛm ni. Kamina. Ban paari wata paama, ban nyɔri nyutama ban nyɔma, ban kɔri gungu koma, Ban kaali bɔri kom. ka ban kɔri lansaya ko, yaa maari zaa pa yim. Ŋuni ka yɛn zaŋ pahi a zuɣu ka yi kpe nayili nti tuhi tɔbu? Fɔba fɔba, bin yirim. Dagbaŋ ŋɔ zaaha waɣiri maa ni, wahu ŋuni n-lee to ka a mi? M ma gariŋga. To India gariŋga m-bala. M ba kai! Simbiɛ kuriga, shɛrimi ni siɣa. Naa bala dina Nura bɔri mɔri valibu, ka siɣa gari kɔbiga. Piɛta karigi pili chi, ka noo kɔɣisi gili. Malik. Asar. Abba, niŋsim bɔ ka a niŋdi shɛm maa? Eh? Bɔ ka a niŋdi shɛm maa? Saha shɛli kam ninsal yɛrimi, yɛlli ŋɔ maa ti ti o di paarila dabili kam oo. Di paarila dabili kam ka a ko ka di paai, di mi pala Naawuni jaami. Ka n yɛla girima, girima, zaŋ Naawuni yiko ti o, ka a zaɣisi. N ku yila shinshɛɣu ni gbaai kom n-ku maagi m maŋ zali n-ku lihira ka a bilisi foto ŋɔ maa hali wula nti zaŋ li tabili a nyɔɣu ni. Abba! To di saha ʒiɛmla Naawuni yiko maa. A wummi ni a yaa yaɣiya ni Naawuni ni tuma shɛli maa. To Naawuni ŋun mi a tindoli la, a yɛn nyɛla din gari ma. Ee, dama wula ka a bɔri ni n yɛla? Wula ka a bɔri ni n yɛla? M ma, wula? Ai, n ku yila shinshɛɣu ni n ku gbaala kom yirina ka a biɛri ku gbubi foto ŋɔ maa. Yɛli di bɔ ka niriba yɛl o, n kul bilisi li hal ti zaŋ li tabili o suhu bia ni. N jɛli. Haba! Wula ka a bɔri ni n yɛla? Ni Naawuni ni tooi dahim ma ka a bi maagi a ni, o ti a dahima din gari li. A duu, ni a yɛn kpihi a mini foto ŋɔ, ka n yɛli din niŋdi lala. Naawuni n-daa zaŋ o ti a, ka lahi deeg o. A yi zaŋ ŋun Naawuni nam ti o, o ni ti a ŋun gar o. Tɔ di saha a ʒiɛm Naawuni nam. Bom muɣisa ban suɣili m biɛli kum dali maa hali ni zuŋɔ ka n gbaagi balimbu biɛɣu kam a gbubila foto ŋɔ ka n yɛla m biɛli chɛlli chɛlli a mi binshɛɣu N Duuma Naawuni nyɛla Duuma so yaa ŋun yoogi o biɛhigu kam n-ti ninsal kam. Ariziki nyɛla dahima n-ti ninsala, fara nyɛla dahima n-ti ninsala, ninsal paɣa kum nyɛla dahima n-ti o. Di zuɣu baŋ ni Naawuni n-dahim ma maa, zom Naawuni. M bɔri ni a baŋ din pala bin mɔri ni bɛ so. Ah! A kuuri saara zuɣu kuuri saara zuɣu a kuuri maa saara yɛn labimi ŋɔ kpimi maa gba ni ku sayi ni ti chiyaama ŋɔ di naai maa dahin shɛli kani ka o lan lan yi a kuhigu ŋɔ bee ti ku kpi bee o a nambɔɣu ŋɔ bee ti ku yi di zuɣu ku chɛ ka bɛ labi ti zuɣu bee o ka wula ah kpe gonda m-bala ba. Ka niŋ ni yɛri ka a yɛri ka zɔri a naba ni. Mani. Mani chana maa yɛrimi ka di ŋmanila kamani ninsal so ni yiɣisi la. Daa bi wum. Man zani ni na kura ka n lee yɛ a yaa yuya pam yɛ a bi daŋ na a bi ka ka ti yɛn ka n yɛri tɔri n naba ni. O yɛn muɣisi hali ka ti yɛri tɔri n naba ni. A bi yɛrimi ka ku niŋ bini. Achima niŋ wula? Ah. N waya niŋ wula? Ah! M bi yɛ shɛli ni niŋ wula? Yi ku maŋa di so ka chɛ n-ʒi dunia ŋɔ ni di lan ka buchi. Binshɛɣu ŋun daa beni bee ŋun daa beni tiri ma suhupiɛlli di ba Naawuni deegi o ka chɛ ma. Ka bɔh n lee be dunia ŋɔ ni niŋda? Kɔi! Hal anabaawanima di paai ba mi. Ban lee ti niŋ ŋɔ. A bi chɛ adiini maa. N dali, o fiila ka a ʒini ti shɛm maa, kafin ka yɛlli yɛn paai ninsala, Naawuni yi ka di daliri, di ku paaga. A ni di fiila shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, di bi niŋ ma nyaɣisim. Di lahi chɛ a lala yɛtɔɣa yina a noli ni din suhiri tim ti Duuma Naawuni yɛda. Naawuni yɛn yihila ŋun gari o polo n-ti ti. Maa daa pun bi mi ni a ti ni ti nya paɣa ka o viɛli ŋ-ŋɔ. Paɣa n-suhiri o. Zaŋ ti ti Duuma Naawuni ka o yihi ŋun gari o polo ti ti. Amaa ti bi zaŋ jɛli Naawuni. O ni chɛ ti yɛla jɛli ti. Ka lala Naawuni yi chɛ mi la yɛla jɛli ti, ti ni tooi be dunia ni. N diri pahi n suɣilo, n suhiri a mi. Di zaa imaani kalinsi maa m-bala. Paɣ suɣilo. Bro, paɣ suɣilo. Yaa nyaaŋa nyɛla nambɔgu, yaa nyaangi nambɔgu, yaa nyaangi nyɛla nambɔgu, yaa nyaangi nambɔgu. Ti chɛliya ti tooni yulibu, ka yuliya ti nyaaŋa, di ni ti ti imaani, oh, ti deei yuuni. Ai! Ma mi la doo n-nya. A yi baŋ ni doo n-nya ka pa paɣa, yi yimla n-chaŋ a ni bɔri ni a chaŋ shɛli polo maa. M mi a ni chani shɛli polo maa. Malik, ka puŋɔ ka n kpɛna ka a ku doya ni kana maa ni ʒi yɛtɔɣ shɛli kana maa di tu ni a gba wum li n-sɔŋ ma. Ti ni niŋ amiliya maa hali na ni zuŋɔ ka m bi tooi kana yili ŋɔ maa, a mi din tahili ka m bi tooi kana maa. Hali ka ti paɣa ŋɔ ti kani, ka m bi kana hali ka ti kana zuŋɔ maa, di di tu ni a yiɣisi n-wum yɛtɔɣ shɛli n gba ni zaŋ na. Naawuni zuɣu dabiɛm gbaai ma pam ka na mali ma. A ni yɛli a yɛtɔɣa maa din niŋ n kɔŋla gbibu ka kɔŋ ʒiya, ka di ŋmanila kamani di zaŋmi chɛ kamani ka a bahi kani. Di zuɣu m bi chɛ ka yina n-zo n-gili n vihigu puuni ti paɣa maa kalinsi maa ka Naawuni yiko n-nyɛ li. Salinim bela din ni. Man vihigu puuni lala niri maa o bela ti kɔbili ni. O bela dundɔŋ ŋɔ ni. Ii! Ti dundɔŋ ŋɔ ni ka o be. Fatu! O, maa tiri. O, lala niri maa bela yi dundɔŋ ŋɔ ni. Ma daa nyɛ so. Fatu! N kuli baɣila kpe ka a yɛli kam ni kam nti naai. Din ti yɛn bahi ni a yɛlila Maliki ni lala ninvuɣ so ŋun di o paɣa maa nyɛvuli maa ni o bela bɛ dundɔŋ ŋɔ ni bee o? Di niriba ala m-be dundɔŋ ŋɔ ni. Tikpira la n-nyɛ ma. Tikpira la n-nyɛ ma. Ka bɛ ni na yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, ma shiri ka a labisi niŋ n noli ni maa. Ti niriba ala m-be dundɔŋ ŋɔ ni. Ti pa ma ni naɣila o tuzo nti pahi ŋuna bebo. Iin? Oo, a daŋ n-nyɛ o. A nuu bɔribɔ ti yili ŋɔ yɛtɔɣa ni. A daŋ ni ku nyɛ o shɛli yaa, amiliya maa ni ka a daa be. M piiri bindirigu tiri niriba ka kahiri ŋmana ginda, ka zooi ni n-chimda n-niŋdi a surugu ŋɔ ni. Man noli ŋɔ ni bi yɛri yɛtɔɣa yɛri ŋɔ zuɣu. So yi puhi o ka di pala ŋ-o nuu ni ka di yɛn kpe, ka kpe nyin o nuu ni a di yɛn zaŋmi ti o bee shiri ka ŋmani paai a ni daa zu suri shɛli maa. Ma di zi, di zi di tana n-chɛ ka a napɔŋ ŋmaai yili ŋɔ bebo. Ba, di bahi bahi ni a ni daa kana kuli maa, di naam maa. Ka a gɔŋgɔŋ gɔŋgɔŋ gili n-yɛli ni a baɣisi kana ti nya a ni daa tum tuumbiɛ shɛli maa, Maliki wum li bee o bi wum? Ka ka a ni a ti ŋma o noli ni n-lan ŋma o dundɔŋ pahi, Fatuhu, n-lan ŋma o dundɔŋ pahi, to wuhimi ninvuɣ so bɛn zilisi maa. N je yɛtɔɣa m-bɔri ni a wuhi ma ninvuɣ so ŋun ku Maliki paɣ maa, wuhimi o ni nyɛ ninvuɣ so. Dama ti zaa go galigi m-bala, wuhimi o ni nyɛ ninvuɣ so. Ka n mili shɛm maa, ka lala ka n yɛli li. M bi yɛli lala. Fatu, ka lala ku yɛri m bi yɛli lala ka a shiri ka ŋma. Shiri ka ŋma ka a bi yɛli lala ka yɛli wula. Ka nyɛ wuhi lala niri maa bee wula, dama a ku tooi doli baŋsim ni a gɔŋ ʒi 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 n-nya ŋun ku maligi paɣa ka ku tooi baŋ ŋun ku o. Maa nyɛ bɛ o. Ihi, a nya ŋun ku o, di zuɣu di tu ni a lan baŋ di lan yaha. A bi yɛli ni yili o dundɔŋ ŋɔ ni ka o be. Ka bɔ n-lan nyɛ a yɛtɔɣ muɣisigu di pahila a yɛn yɛli n saɣila. Ai! Malik, ti nya taba. Ti nya taba, Malik. Yiriwa. Yiriwa. I dihi n-tabi ni yiriwa. Bɛ bɔri ti kpɛri n-dɔŋ ŋɔ ni ka di nyɛ ʒiri. Bɛ bɔri ti kpɛri n-dɔŋ ŋɔ ni ka di nyɛ ʒiri. I chɛ ka ti kpɛri n-dɔŋ ŋɔ ni ka di nyɛ ʒiri. Nyama, ka so ya yɛli yi. M bɛ dini m-bala ti chama. To ka ti kpe ma. Ti chama. Yiriwa din gaafara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ti boyi ya. Na. Jamila daa be wula? Dasiba. Na. Eh? Nyini naan tiri nyini ni dasiba. Eh, to ka nimɔhi ya. Nimɔhi paati ka ti chana maa. Nimɔhi chana ka ti chana maa. Jamila. Mawari. Eh? Nɛma maa, a yi a ni da ka di laɣisi shɛm maa, n biɛli ni o yɛn chaŋla soli. A biɛli? Eh, o nɛma ka n kɔhiri maa, wuni m-bɔŋɔ. Oh, Wawa la. Eh. Ah. Ni tuma ya sa. Da. Eh, alaafia ka yan ti tuyi na maa. Eh, Nyin da nema maa ka alaha shee maa. Ka m boori soori chani. Kɔrɔ na mi ŋɔn kpɛna shɛli ka pahi la ligiri. So shɛli ka ŋɔn pahi ligiri maa ka ligiri maa ŋɔn zuɣu shee maa mɛ di ŋɔna o zaŋ ma ka ti chana ka di yɛn deei a ligiri maa n chani daa. Zuna zaa nura zaa m-bo lan chani daa. Kara Du man ka sani chana. ihi fo ma man sani liɣiri maa yi kana ku tooi chaŋ soli. Man sani lala liɣiri maa di yi kana ku tooi chaŋ soli. Eh? Jamila. Ka ihi lala ka bɛ daŋ yɔri samli. Yin Jamila, lala ka bɛ daŋ yɔri samli. Jamila, Ala yi yɛli yɛtɔɣa ma ni maa. yi darira yi darira a ti yɛn zaŋla a biɛli na ŋɔ ka o ti zama taŋgi ma ŋɔ. Eh? Ma wari. Ka chima ni maa Oh! ni yɛn faama ihi ka zom naa o a ni daa ku o ni daa ku zaŋ o paai maŋ zuɣu kuli kana ŋɔ maa n di pun gbubili mi ʒiya ka man yiri daa di malli man lan diri samli yaha man lan diri samli ah Jamila. Din di nyɛma nyin din di nyɛmi yaa ŋun dara ni Yeah. ni yaa ka satali yɛn chaŋ la Ma wari ya tu pahi Lebo. soro ka wum. Oi. Ka lɔɣiri. Wahi yɔri ya tu a ti tu ahiri maa. Gɔhi yɔri yɛtɔɣa n-la. Ni bo mi nyɛ gɔhi yɔri O wula, ya bo ma i ligiri maa yi kani ligiri maa n ku tooi n-chani daa. A'a, n ku bɔhi a lala. Nyin daa bɔhi a ni ti ma bee wula ka ya bohi ma lala? Ni bo? I di n samni, n di n samni, ka n chana ni n di a ligiri maa ka i bohi ma ni a yi kani n ku tooi n-chani daa. Ii, ni tooi bɔhi a lala. N ku tooi bɔhi ma lala ya. Ni tooi bɔhi, di zaa chɛ Wula ka ya bohi ma lala? Ya kam maa. Wula ka ya bohi ma lala? Ka a laɣiri n-gaa ku tooi chaŋ. Nyam sanji kurili. A chaŋ ŋɔ la ya sanji kurili. Nyama. A bi mi ma yɔ. Nyin bohi ma bɔhi shɛba, i nyirigi soya ni o ni bohi ma lala ya. I nyirigi soya ni o ni bohi ma lala bohigu maa. A yi ku chaŋ. Ti ku chaŋ. A Ti ku chaŋ. Zanya. Mi zami kaman ʒiya. Nyama. Ka di mi tom nyɛ n yaɣa zanya. Wariya tu bɛ fuuriya tu. In baŋ shɛha nyin baŋi. I nyama ŋɔ ŋmaligi ŋmaligi shɛhawa. Ma ŋmaligi ŋmaligi shɛhawa. N yiri o lapina daani ya niŋ a ni ni nyina ŋ-ŋuri o ni. N yi ʒi hali ba yi bi dayi ni kuɣusi samni. Mani ni kuɣusi samni. Sanji kurugu sanji kurugu nyɛ ŋun bɔri shee kiliŋ kiliŋ. Ti chama. Amaa i nyɛ tuma tiŋ ŋɔ. I nyɛ tuma tiŋ ŋɔ. I tuma ni kari nɔba na. I tuma ni kari nɔba na. Siɣa maa laafu. Ka na lan yɛli wahala ka yɛli maa. Ni bi bo wahala. Na lan zilɛ ka gba to Yɛma shita ti ma ka daa bi nya. Di bi nya niŋ shɛm yɛli maa gba ku bɔra ni tooi niŋli ka nya n jɛli mi. Wama suŋa. A ti ka kuli Wama suŋa ka ti baya. I dɔɔni ya. A chaba. I dɔɔni n chaŋ n gba asiya. I dɔɔni n chaŋ asiya. Ka ka di zin zuru mɔra. Di mi na man yi daa mi ni daadam ŋɔ n ʒi la nɛma man mi na man ba su na chin gbaagu. Ama ŋɔ piri dɔɣu ŋɔ yaa. Kara shilinsi ŋmani yuŋ maa bee o o bi mi ka chɛ a yi di mi man waari ni nyɛ ninvuɣ so dabiɛm ni a mala ni a mirina nti o ni ti bɔhi ma sani. Daa maa di viɛla a ni ʒi maa a ni baŋ hee chɛ oi. Mali! Mali! Ah, Rahman. Mali! Ah. Kai aya. To ma ka Mali, Mali. Ai, taka. Rahman ʒiya ŋɔ yi mi ku booni ma yu shɛli ka man bi lan gɔŋ understand. Ma ka sɔŋ ka booni Mali. Ka sɔŋ ka booni Mali ŋɔ. A lan golisili mi yaɣi. Ka yaɣi na. Mali. Alaafee ka n duu doya. Eh, wula. Naawuni zuɣu. O bali ka mali ma. Ne ko bali ka mali ma maa yaa. Mali mali. Rahman. Muɣisigu shɛli m mali ma. Lala muɣisigu maa mi ka n mali ti ba ni ti tima. Ai. Wula muɣisigu yaa. Naawuni zuɣu ka n yɛli. A daa bi wum ti ya maa ti nya kuli. Eh, n daa wum ya. Ah. N daa wum li mi sochira ka n daa bi dihili tabi dama a maa bi yɛli ma shɛli. So man ku. Wumma ti zaa daa biri mi n doli paɣa n daa kpi maa ni ku pa so zuɣu maa o kpiɣi maa n daa kpi maa. Kuli a biɛli maa. Naawuni zuɣu. Ui a biɛli maa ŋuna di kpɛmi o sunsuuni pam n bi mi ni o paɣa n daa kpi maa. Di niŋ yaa ka o dii biri nyama di ŋmanila kaman yaa o kɔnsuusimi di mi ni kana ti paai shɛm maa. Ma ti zaa bela fɔŋ ŋɔ ni, ka m mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, a mi a gba a yi Ka m biɛli maa zaŋ yɛtɔɣili ti ma ka n yi yɛtɔɣili paai a, o mini tim maa sanna. N tim a n sani. Naawuni zuɣu. Ni alaafee. Din niŋ ka bɛ ʒi shɛli taai ti ya ŋmaa ni maa. O ni zaŋ o zuɣu tiri yuli ka n zaŋ n zuɣu tiri yuli. Nyini n-nyɛ ŋun ni tooi kpe buɣim maa ti. Rahman nyɔɣa yɛtɔɣa ŋɔ maa wula bɛ yɛla mi ni n gindi mi kpihiri niriba yiya buɣim. Ka wula fiila ka a di ma shɛm? Ma kafin ka ti yɛn yɛli so yaa ni a bɔr o la, a lihimi n-gbaagi o binshɛɣu kam pɔi ka na yɛli ni a bɔr o li maa. Binshɛɣu m-beni yaa. M bɔri ni n kahigi yɛtɔɣili maa sɔŋ a ka a nya. M biɛli maa, o paɣa maa kum maa nyaaŋa, o bi lan nya paɣa ka o suhu gbaag o nti paagi a ni ʒiya ŋɔ, o mi ku tooi yɛla ka zaŋ kaliŋ maa n-ti ma ni n zaŋ ti a. Din mi chɛ ka o zaŋ ti ma ni n zaŋ ti a maa bi yi shɛli pahila m mi o biɛhigu ni be shɛli polo ŋɔ ni. Wuhi! Rahman, wa yɛltɔɣa ŋɔ maa di timsi pam. Maa mi ni a biɛli maa mini o sunsuuni vi biɛhi pam. Tɔha maa, wui n ti tɛhi di zuɣu. Yɛltɔɣa maa timsi yaɣi. Wui n ti. A nya binshɛɣu maa ni di bɔri ni a ti ma suhupiɛlli shɛli ka ŋmaligi kpe yaa. Naawuni zuɣu n di ku bɔri mi yaa n ŋumiya. Wui. N ŋumiya maa n yi kuli zaa mi n kpihimi. Amaa ni tɛhi di zuɣu maa, man yi kuli man ku tooi yɛli ni a ni tɛhi di zuɣu. Shia n-nya yuŋ yi kpuɣi bi lan gbihira. Biɛɣu yi ni tɛha maa yaɣiya. Rahman, man ma ni yɛli a ya ni tɛhi di zuɣu chɛ a suhu ʒiya a baŋ ni a bi wum. O bom suhudoo ti a maŋ ni tɛhi di zuɣu. N mi ni a ku dihi ma ʒi. Rahman. Yi ni binshɛɣu kam. Okay. N na chanila m piriba m-boli ma. So to nyam ho n di ko yɛn chaŋ after m piriba yi maa yɛn call a mi ka nya n be shɛli polo kana. Na o chaŋ nya aliheri. To a mi. M paɣiya. Okay. Ka a lahi labiri maa. So Rahman, Rahman. Mali mali. Ni naɣibila yi kuhiri bihim zuɣu ka ti nya bihim ka di pali ŋmani n-za o tooni o yɛn nyumi ka paɣi Naawuni ka doo yili ka biɛri bɔha ma Waariyatu ni kuna n-ti gbubi a bia maa ti a Naawuni zuɣu. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm. An cire ma. Ka bɔnzibu yuŋ. Dabiɛm gbaagami. Yuŋ. Dabiɛm shiri tooi gbaagami. Ma ka yindi bi boli, yindi bi boli ma yima. Dabiɛm beni. Fatu, n bee n bola yiŋa. Din bi paai so. N bi bɔra ni n bola Ŋun yiŋa. nyɛ doo. N kamina ni n ti baŋsa bee ni n ti kuwa gba ka baŋsi. N ku kamina ni n ti kuwa ka di mi daliri nyɛla Fatu, a nyɛ dallani. A ni daa zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti yɛri m bia maa. Ismail Sizani! Sizani ka n yɛli ka di kpe a tibili ni a dabiya a puuni. A ni daa zaŋ yɛtɔɣ shɛli na nti yɛri m bia maa ni a gomi n-nyɛ ti dundɔŋ maa ni binshɛɣukam, n-vihiri binshɛɣukam ka di ti nyɛla o paɣa maa kpibu maa ni mani n-daa ku zo. Ka lala ka n daa yɛli, n ni daa yɛli ya ni bela ti kɔŋ yili. Arabian ti yiŋ dundɔŋ ni. Man ka lala ka n daa yɛli, oi man ŋuni? Jɔnyama, a daa yɛli lala yaa, ni a bi yɛli lala yaa, di zuɣu ku chɛ ka n yɛli ni a ŋma ʒiri ŋɔ ni chɛ a yɛn kuɣimi. N yɛn yɛlimi, a nya n su ka n chɛ a mi nya. Yaa nya n su ka n chɛ a maa, dama n chɛ a maa. A nya ti ni ʒiya ŋɔ, eh? Ka a pa ti yi sambani ni nti bɔhi ka a noli ŋɔ. Eh, wumma, n yɛli so a nya ma nyari shɛli ŋɔ maa bee ni yɛla shɛm dindali a ni chɛbisi dunia. Dindali a ni chɛbisi dunia bɛ mali a puli ka bɛ sa ti a poli yi yiŋa. Ana bi nya shɛli. Kpaliŋkpaari kum to to to. Kpɛmiya sonoya, sono lu daa, So mbola ya chaŋi ma waariya ti sani n-di a ligili lana. Yi chaŋi nyin ŋɔ na yi di ŋmanila yi zɔri o ni. Yi bi yaai ni tɔha di zuɣu yi chaŋ nyin nyami ni ŋa n-tɔha so ŋa n-di a ligiri maa n-ʒi a na ti ma. Yi wumaya? I taabo ka boora ba boori bia la ŋɔ ba boori nyɛma o yɛ paa ko yɛn nyɛ ka dina ni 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 kpɛ ho o kparigu na boori ni o ka ka si ni tim na ka ko niŋ ama ba mani na yo maya to kpaŋ yi maŋa kpaŋ yi maŋa yɛ chɛ yɛn niŋ mo a n ŋɔ kala ko ŋɔ ka ti paaki yɛn ni ti tɔɣisi n gari ti chɛŋ n gari ti chɛŋ n bɛ bɔbɔli chɛŋ nyɛma yɛ ku paaki yɛ yɛ gari yi mo yɛ kpa niŋ di aligiri maa na ni wula pɔhim maa bɔ ku lɔa yɛ chɛma yɛ chɛma niŋ kara yɛ nɔba na bɔbɔli n chɛŋ ka di nyɛ o ti chɛna yɛ chɛma wari ti san di aligiri maa na ma wari ti nyɛ gaa Dabiɛm beni, dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Ama wari ti yoori ka o nyirigi o yoori. Ka yɛn kuli na lala. Ya ka n bi yina ma yɛn ni bi ka ti deei liɣiri na bee ka laa. Dabiɛm beni. A yɛn ni bi ka ti deei liɣiri na ka n zaŋ liɣiri maa n je nila n di wahala ka n zaŋ paana mi ka. Ma wari ti walla. Ti ŋuna wahala ki yi diwa. Ma mi mi ŋun dɔn chama wahala ki diwa. Ka mi yɛli wula naa bi zɔri maa o yɛ shɛla ti kura lan nyɛ ma o yɛ shɛla man ʒila yiŋa ka wum a ni ku zaŋ ba ʒili n-yɛli ba kam din beni ka yɛli ba ni chaŋ ti di liɣiri maa ni zuŋɔ daa ka mi yɛn kula chɛ ka yi di wahala ni tahi liɣiri maa na ti taai amaa zuŋɔ m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni a ma ni taba zomba Timba jilima. Chinchina maa n-daa boora. Liɣiri maa m-bahi taali. Chinchina maa ka n-ti boora. O bia n-nyɛ o bia. Papa yaasa. Ayi. Sɔba ayiri. A ka n-ti boora. Bia bia kula yaayi. Bia ba jɛsu ka su laana. A ka n-ti boora. Ma wariya to. Mara ti boora ni pashi. Ma wariya ti zɔri Naawuni. Chɛli nyɔfuri bila tuma. Ka liɣiri la a ni timdi ba ni o ti deei shɛli, a bi Jamila Jamila wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oi! Ma! Wai! N kpa ŋun ka ya ni sara ka n kpa. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillah. Fatoyi. Malik Malik. Man dai yan kulan paga ba ka tika ka na biyan mu. Ya saha ka nan wa kace kuma da rashin ne. Kar yan yi ma. An cire. Na kayan ma Na. Na wana na cire dasu ba ne. To. Waji. Kayan ma bai wala. Alafi biyan. Masu kammala alafi. Na zo. Alafi. Zuwa da ban ya kusan amin labka yi da yake kan jona ti dai. In kaga. Manyan wuna alambara. Akwai biyan tun ma ma ba. Ita biyan nan da lafiya mana. To, man cha ti ce fula kashin kashin ma. Eh, an yi nika mu ma. Alaafee ka pa alaafee. Din mi din pa alaafee maa, dina n-galisi. Yɛlimaŋli yɛlibu ti to pam. Amaa ti ni doli maa ka dibu kɔŋko zuɣu ka ti doli. Di tu ni ti dola ka yɛlimaŋli shɛli beni ka ti ni tooi yɛli li ka wum. Ni yɛli ni alaafee ka pa alaafee maa. Ti paɣa maa kalinsi maa yɛtɔɣa n-daa pun kana ti yɛli a li kpe ka lahi labina. A nya ni kana kandi shɛli ni zuŋɔ maa, Dagbamba yɛli yaa ni ʒiya nyɛla kum, ka di nyɛla kum. A yi ti paɣa maa kalinsi maa, n daa yɛla yɛri yila ti yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni na. Di mi ni yi ti yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni na maa, to zuŋɔ ka yɛn yɛli a li. M ma Waria tu so yɛn nyu. Kai! Fatuhi, fiila waɣa di shɛm maa. Ni yɛli shɛli ŋɔ, a ku saɣi li, amaa din nyɛ shɛm ka n yɛla ŋɔ. To m bɔri ni a baŋ a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ yɛtɔɣ shɛli din yina a noli ni maa chaɣiri zani tariga. A nya a ni tooi nya yiko n-kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni nti kpɛna n duu nti yɛli ma ni m ma nyɛla sonya ka n shina shindi shɛli ŋɔ maa ka liri shɛli zuɣu ka n shina maa. To amaa m bɔri ni a baŋ ni a ti ma m-pahi li bee a ti ma n-chaɣiri yina a noli ni. Dindali a ni baŋ ni buɣisi o n-nyɛ ma. Fatuhi, n ku kpɛna ti yɛli ma ni ma nyɛla sonya ka dabiɛm bi mal a. N ni mali yɛtɔɣ shɛli tir a m-bɔŋɔ, Naawuni zuɣu di yi di pa n yi kpɛrila a nya a bee di di pala m bi ni a biɛhi shɛli din be ti sunsuuni maa zuŋɔ n naan chɛ ka a baŋ ni a ku tooi kpɛna n dundɔŋ ni n-ti tuma n-yɛli ma yiriŋ ka yi ni alaafee. To amaa n nya ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n ti a ŋɔ, Fatuhi zuŋɔ dabisili ŋɔ m mini a zotali maa di ŋmaaya. M bi bɔri ni a ti nya ma samban polo ka niŋ ka a mi ma. M mi bi bɔri ni din dahin shɛli kam a ti ʒini shɛli polo nti lahi ripiiti yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma duu ŋɔ ni maa. Yi yɛlimaŋli wumbu to pam. To amaa yɛn yɛl a mi ni yɛla ŋɔ yɛn yimi. A nya ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ka a zaɣisi ŋɔ. Ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ka a zaɣisi ŋɔ, a ni nya li, ka zuŋɔ ka biɛɣuni. Man nyin nini di bi ne man ni nya shɛli maa dooshee m-bɔŋɔ. A bi nya li, to n yɛn yɛl a mi, a ni labina nti yɛli ma ka di pa mani m-bol a. Maa yɛli ma ni m mana zotali di ŋmaaya domin n yɛl a yɛlimaŋli zuɣu. A ni tahi a maŋ na ka di pa mani. Fatoyi yi mini duu. Ni yi. Fatoyi yaa yi mini duu. To, man yini yɛli yi maa duu. Ni yi, amaa a ni tahi a maŋ na. N chaŋya. Nyini n-karima, n chaŋya. Zuŋɔ dabaayi la chɛmi ka n la halli suhupiɛlli maa ŋmanila goli Ban daa ka n ku ʒiya ti teegi Rahman daa yɛli ma yɛltɔɣali ka n ku fo n lihi o shirim ka bi bɔri ni saɣiti amaa zuŋɔ n saɣiti Rahman yɛltɔɣali maa Rahman daa yɛli ma ni Naawuni ŋuna Naawuni kadariya zooya pam ka n nya paɣasaribili suŋ Ŋun viɛla mini sahara saɣi bee ŋun viɛli gari sahara ka o gba ku mali sahara halli maa kpee. A yɛlimi ka a ti maari n suhu ka tiri ma suhupiɛlli. Dinzuɣu ka n Duuma Naawuni mi shiri ku n dolisi a bahi ma na ka chɛ. Yaa ku chɛri maŋ raapira. M bi raapira amaa mali maa ka nyama a niŋsim a biɛhigu sahara ni daa ku gbubi ma shɛm din niŋ So zuŋɔ daba ayi yi ku ʒiya ti lihi sahara m paɣirila Naawuni ni liha kaman paɣ Naawuni aliheri dibayi m-bala maa sahara n-tabiya ŋɔ nyini mi n-ʒi n luɣili ŋɔ. Amaa ʒiya maa puna a kuri nyama flowers. Ka a kpee ku nya Ai, ma ka ti n kɔbisira n-nyɛla ŋɔ maa wuna a siɣili m-bala maa. Na? To a chaɣa n-teegi m ba ninkurigu so daa ku kurigi dubu daa puuni zuɣu. Biɛɣu yi neegi bee n-kpuɣi o na ti sɔŋ ka wuntaŋ ka nachimba gariti ka diri paɣisara sheela. Ni saha kanna ka paɣisara ŋɔ bɛ ti ku yɛn deei m-pari ti ma piira ka chana. Ninkurigu maa ni ku yɛli, Ŋun yaansi labimiya na, wula ka yi yɛli maa? Yaansi, Naawuni paai ti laasabu maa. Bɛ zaŋ nyina ti zaŋ Abanya, abanya, iya kutimi, iya titila yɛlli, yuŋ ŋɔ tam ka ninsal ku lan tooi doli bia. Yɛltɔya ku ne yini n-ku yɛn yo ti vuri ŋɔ hali ka yuŋ ti lan paai ŋɔ maa, yi gba ku dolimi gbihi maa, ka di ku nyɛ lari chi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  ka di zaŋla dunia zaa daaziki ʒiliya maa ni wula, ni wula m pusi m-bɔri bala. Mali ti hali ka di alaafee boo? Eh? Ka a yi pun tammi maa bɛ bo? Eh? Gom bi mali ya? To gom yi bi mali ya, gom mali tinima. Yini yi ku dihi ka chim yi nina, tini m-bɔri gom ni wula. Ni wula ka yi lan bɔbi ti lala? Din kuli luɣ shɛli Naawuni kɔŋko mi yi lari maa, luɣ shɛli din kuli Naawuni kɔŋko mi. Di ku ŋmanila duu maa ni ka yi laɣim doya n-diri lala fiila maa, ka lari lala lari maa ni wula? Ni wula? To ni lan kpe duu, Naawuni zuɣu nti wum lala lari maa kpee. Ni lan kpe duu ni nti doli ka wum lala lari maa kpee. M bala maa ni saha kpɛya di zuɣu bɛ ti deei ti bihi maa di zuɣu gari dɔni. Yaa nyaaŋa nyɛla nambɔgu, yaa nyaŋi nambɔgu. Yaa nyaŋi nyɛla nambɔgu, yaa nyaŋi nambɔgu. Ti chɛliya ti tooni yulibu, ka yuliya ti nyaaŋa di ni ti ti. Hey, dabiɛm beni, dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Malik, man ni gbuba gbubiri shɛli, a nimbila di bi tiɣi li. A nimbila bi tiɣi li, ka a yi ni a chaŋmi ti zaŋ ŋun mali yaa bee ŋun gari ma yaa ni o kana ti gul a. O bi gari ma yaa, ka din ka a ko doya ŋɔ, a mi ni puɣis o bahi shɛm ka ti nya a ni doya shɛm ŋɔ maa. To zuŋɔ n yɛn chɛmi ka a kari a ma naba, n yɛn chɛmi ka a kari a paɣ so ŋun gba zaa daa pun dabi chandi maa, ka a kari bɛ zaa naba. Ma nyini m-beni ka o nyɛ a paɣa maa, a mi ni piɛli bahi luɣ shɛli. To yɛn tahila shɛli polo a ma ni chaŋ maa. Hey, dabiɛm beni, dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Ka bɔnzibu yuŋ, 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 yuŋ. Hey, dabiɛm beni, dabiɛm beni. Hey, din bi paai so ŋun nyɛ doo, nyɛ doo. Hey, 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 waari anabi nya. Hey, waari jɛli putɔɣu. Hey, Ma waari Yesu, a pɔri pam. N di bi bɔra ni a bia maa baŋ ni nyɛ ninvuɣ so, tɔ amaa pumpɔŋɔ a bɔrimi ni n yihi n shee ni yɛri n-wuhi dunia zaa. Malik! Malik! Malik, n yɛn bɔhimi yaa, yaɣiri a lee nyɛ maliya ti luɣ? Nyini ni lan bɔhim ŋɔ maa mi nachimbila n-nyɛ ma. So yiŋɔ ka a ku nyuui luɣi ka luɣ shɛli eh? Din niŋ ma lahiʒibisi pam ni ka ŋaani o binshɛɣu mi ka ŋaani Ya ŋɔ bia m-bala. Kul la ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni amaa vihim maliya vihim maliya o binshɛɣu ni yi ŋaani na n kul ʒimi daliri yɛtɔɣa maa malila daliri di zuɣu ka n piɛrili chani maa ka ma lee duɣi bindirigu Malik n ku duɣi bindirigu ŋɔ din saɣim ŋɔ ka naɣi niŋ o noli ŋɔ maa ka ku niŋ n su ni siɣim siɣim di shɛli gba naa zaŋ yɛri chihi o ku o ku zaŋla nulɔri ayi ŋɔ maa naa ku ba hali o ni ba to nulɔri ayi ŋɔ maa yi di ba ba ka yɛltɔɣa bibihi bi yɛra Malik sundoo naa n bɛ maa ka dabiɛm gbahi ma ni ku tɔɣisira ŋɔ shiri ka dinni Malik ka di o nia nyɛmi.